Saludos a todos y bienvenidos al canal. Hoy obviamente ando en el Mustang, en el nuevo Mustang 2018. Tengo mi camisita aquí. Si les interesa la camisa, los puedo poner en contacto con la persona que me la hizo y podemos hacer la gestión para que puedan adquirir la camisa. Tengo esta camisa y tengo una camisa también para el CTL1. Así que si les interesa, me dejan saber en los comentarios y podemos hacer la gestión para que puedan adquirir una de estas camisitas que están bien bonitas. Se pueden customizar también si le quiere cambiar los colores de las luces. Si quieres hacer alguna modificación, se puede. Bueno, el propósito del video de hoy es básicamente revisar y hacer un chequeo al nuevo Mustang, porque hay mucha gente que se ha estado quejando y han habido muchos problemas en las redes sociales y en los mismos canales de YouTube. Ha salido varias ocasiones. Es que los nuevos Mustang 2018 están viniendo con un sonido, lo que dicen en inglés un ticking noise, un poco extraño en el área del motor o por debajo del motor. Y yo noté en este carro ese sonido básicamente desde el primer día que lo trajimos. Llegamos, nos estacionamos. Cuando me bajo, le doy una vuelta al carro. Obviamente carro nuevo, uno con esa emoción, dejé el carro prendido y empecé a darle vueltas alrededor, a mirarlo con calma. Y escuché ese tac, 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 tac en la parte de al frente o por debajo del motor. Y me estuvo raro. Pensé que era quizás algo suelto, quizás algún plastiquito dando con el abanico, tirando viento, algún plastiquito que se quedó pegado y estaba dando golpes, algo así. El asunto es que a medida que va pasando el tiempo y sigo buscando información sobre el carro y tratando de aprender un poquito más sobre el carro y eso, pues descubro que no soy el único con ese sonido, que hay otros youtubers en Estados Unidos que han tenido esa misma situación, y al punto de que se han roto el motor y han tenido que cambiar el motor, no una, no dos, tres. Muchachos que tuvo que cambiar el motor 3 veces, que es ridículo, pero obviamente es una situación que no es agradable. Yo espero que este carro no tenga ese problema. Y un dato curioso es que este carro, según el manual, indica que necesita 10 cuartos de aceite. 10 cuartos. Y el carro anterior, el motor anterior, que va desde el 2015 hasta el 2017, requiere solamente 8, que es básicamente lo típico para un motor 8 cilindros. El CTL1 también se lleva 8, a veces 8 y un chispito más. Pero según el manual de este carro, lleva 10 cuartos. Y se han dado 2 casos en Estados Unidos, y estoy seguro que en Puerto Rico también, que cuando le hacen el primer cambio de aceite y filtro, el dealer le echa 8 cuartos porque desconoce que este carro, el 2018 en adelante, lleva 10 cuartos. Vamos a chequear aquí a ver si encontramos el ruido, de dónde viene, si lo hace. Vamos a chequear el aceite, a ver si es el aceite. Gran Coyote. Está bien. Aquí. ¿Verdad? O sea que está casi en el borde de lo permitido. Está en el mínimo. Al mínimo. Y ya lleva como 5 minutos parado, o sea ¿Cómo? que ya drenó. Pero más seguro cuando tú lo prendas, baja como está aquí. Pues está bajito. Está bajito. Así que efectivamente, como vi en uno de los videos de otro muchacho, el aceite está bajito. Vamos a dejarlo un ratito más ahí tranquilo, vamos a chequearlo de nuevo y lo prendemos y chequeamos otra vez a ver qué cambia. Bueno, y para resumir lo que estuvimos haciendo, básicamente estuvimos verificando el motor, haciendo algunas pruebitas a ver si encontrábamos de dónde salía el ruido.
No pudimos encontrar el ruido, tampoco pudimos encontrar el origen y no pudimos duplicarlo. Básicamente el carro hace ese ruido cuando está frío en las mañanas, luego de 8 o 10 horas o más tiempo sin haberse prendido. Obviamente en esta ocasión no podíamos duplicar eso, pero como pudieron ver en el video anterior, en videos que he puesto anteriormente, el sonido sí existe, sí ocurre. Ese video fue un video que me mandó mi esposa temprano en la mañana para que yo pudiera escuchar el ruido. Y pues vamos a seguir investigando. Hay muchas personas en YouTube que han estado lidiando con esta situación también. Algunos no han tenido ningún problema mayor, otras personas sí han tenido problemas en el motor, pero no hay una razón exacta que podamos decir esta es la causa del problema. Así que hasta que eso no aparezca, vamos a seguir investigando y cualquier update que tengamos le vamos a dejar saber. Como siempre, gracias por ver el video. Recuerden suscribirse al canal, darle like, comenten el video qué ustedes creen que puede ser ruido, qué cosas puedo estar investigando o verificando, y manténganse pendiente que esto apenas comienza. Este es uno de los primeros videos del Mustang y vamos a seguir haciendo modificaciones y vamos a seguir haciendo videos sobre el Mustang. Así que nos vemos en la próxima y no olviden suscribirse. Gracias.